Bílasalar hafa reynt að skila bílum til bílaleigunar Procar í gær og í dag. Svik Procar ná yfir mun lengra tímabil en forsvarsmenn fyrirtækisins hafa þegar viðurkennt. Arion banki þarf hugsanlega að hækka útlánavexti vegna bankaskattsins, segir forstjóri bankans, sem vonaðist eftir meiri hagnaði. Hann skilur vel gagnrýni á há laun bankastjóra, forstjóri Íslandsbanka tekur undir það. Hinir lægst launuðu í samfélaginu geta ekki borið ábyrgð á stöðuleikanum, sagði forsætisráðherra á viðskiptaþingi í dag. Stjórnendur verði að sýna ábyrgð þegar kemur að launum þeirra hæst settu. Á meðan vannæring og hungur hrjá milljónir í Jemena liggja matarbirgðir undir skemmdum í hafnarborginni Hodeida. Vonir standa til að hægt verði að koma matnum í réttar hendur eftir helgi. Yfir árið anna blómabændur alltaf 80% af eftirspurn hér á landi en eiga langt í land á stórum dögum eins og valentínusardegi og konudegi. Ég ekki jafn viðkvæm og aðrir fyrir þyrnum rósarinnar, segir garðyrkjufræðingur. Gott kvöld. Svik bílaleigunar Procar gagnvart þeim sem keyptu notaða bíla að fyrirtækinu ná yfir mun lengra tímabil en forsvarsmenn Procar hafa viðurkennt. Bílasalar sem hafa haft bíla frá fyrirtækinu til sölu hafa í gær og í dag reynt að skila bílunum. Gögn sem fréttaskýringaþátturinn Kveikur með sína að átt hafi verið við kílómetrastöðu í bílum fyrirtækisins frá 2011 til 2016 hið minnsta. Kveikur fékk gögnin afhent frá fyrrverandi starfsmanni bílaleigunar en þau eiga uppruna sinn í tölvukerfi hennar. Elsta dæmið sem að finna í gögnum Kveiks frá því í ágúst árið 2011 þegar að akstursmæli Möstu Tribute bifreiðar var spólað til baka tæplega 20.000 km. Nýjasta dæmið frá 2016 þegar að akstursmæli Nissan Qashqai bifreiðar var spólað til baka rúmlega 40.000 km. Gögnin bera það einnig með sér að minnst þrír af lykilstjórnendum Procar hafa verið meðvitaðar svikin. Persónulegur aðgangur þeirra að kerfinu var notaður til að færin breytta kílómetrastöðu bílana. Bílasölur og umboð sem átt hafa í viðskiptum við Procar eða haft milligöngum sölu bíla fyrirtækisins hafi í gær og í dag reynt að losa sig við bílana og afhenda þá aftur forsvarsmönnum Procar. Bílasali sem Kveikur rétti við í dag sagðist þegar í gær hafa byrjað að aka bílum frá fyrirtækinu að bílaplani sölunar og að skrifstofu Procar. BL eitt þeirra fyrirtækja sem átt hafi viðskiptum við Procar og íhugar nú stöðu sína. Já, það verður bara að segja eins og er að þetta er náttúrulega gífurleg vonbrigði. Þetta er áfall. Þetta er ekki bara fyrir okkur, heldur líka fyrir greinina. Og það er náttúrulega gefur auga leið að það sem er að koma upp núna er mjög alvarlegt og snýr ekki bara kannski að þeim sem hefur keypt bílinn heldur líka að okkur. Vegna þess að það er ljóst að ef við tökum sem dæmi að bíll hefur verið ekkin raunverulega 120.000 og skrúfaðin er í, veit ekki, 95 eða eitthvað og seldur og við komandi kaupandi kemur svo beint hérna til okkar út af einhverju sem að telst að flokkastundir ábyrgð, þá er alltaf búið að plata okkur. BL hefur þegar sendt lögmönnum Procar erindi vegna það bil 200 bíla. Við erum með svona kallað geðastjóra hérna sem hefur búin að vera að vinna, bara hefur ekki gert neitt annað en að huga þessu máli. Og við erum búin að senda nú þegar lista með 200 bílum á þarna lögmannstofu, Draupnir, sem hefur tekið að sér þetta mál fyrir hönd Procar. Og þeir taka sér 14 daga í að svara, þannig að meira vitum við ekki. Og... Það er með að þetta tímabil sem var gefið upp 2013-15. Rétt. Hvað við segja er að þetta sé tímabil í 2011-2016 á minnstakosti? Það segir það að við þurfum að endurskoða. Það gefur auðvitað. Suðurlandsvegi hefur verið lokað milli Víkur í Mýrdal og Kirkjubæjarklausturs vegna áreksturs tveggja bifreiða við Hjörleifshöfða. Þetta kemur fram í tilkynningu frá lögreglunni á Suðurlandi. Búist við að vegurinn verði lokaður til klukkan 9 í kvöld. Ljóst að fólk hefur slasast talsvert og verða 2-3 fluttir á sjúkrahús með þyrlu Landhelgisgæslunar sem lenti á slysstað rétt fyrir fréttir. Ökumenn og farþegar eru erlendir ferðamenn og voru í bílum sem komu úr gagnstæðri átt og skullu saman. Forstjóri Arion banka segir að bankinn þurfi hugsanlega að hækka útlánavexti meðal annars vegna bankaskattsins. Bankastjóri Íslandsbanka býst við útlánavexti í ár en þó minni en í fyrra. Hún segist skilja vel umræðu laun bankastjóra. Arion banki var skráður á markaði fyrra og eru hluthafarnir nú 6.000. Forstjóri bankans ánægður með það. Hins vegar er ekstra niðurstaðan í bankanum. Hún er talsvert undir væntingum.
Grunnreksturinn hafi farið batnandi en á verðbréfamarkaði hafi ekki gengið eins vel og á það Höskuldur til dæmis við flugreksturinn, þar á meðal Primera er, með tæpra 3 milljarða tap í fyrra. Arðgreiðslur til hluthafa nema á 10 milljörðum. Ríkið á Íslandsbanka og Landsbanka og segir forsætisráðherra að arðgreiðslur úr bönkunum séu enn mikilvægar ríkissjóði og séu enn háar en þær nema samtals 15 milljörðum. En auðvitað sjáum við það að alveg eins hér á landi og annars staðar að rekstu fjármálafyrirtækja líka ganga í gegnum það svona ákveðnar þrengingar. Ári kom vel út, það voru yfir 10 milljarðar króna hagnaður, en það sem mér finnst svona standa upp úr frá árinu, varðandi uppgjörið, er sterkur útlánavöxtur og það svona sýnir að allavega fyrri hluta ársins, það var svona kraftur ennþá í íslensku efnahagslífi. Dregið hafi hins vegar úr vexti á síðasta ársfjórðungi. Spáð sé minni vexti á þessu ári. En það reyndar spá tölvörðum fjárfestingum, þannig að við búumst alveg við að það veri svona, það veri áfram útlánavöxtur en kannski ekki eins mikill eins og síðast ári. Höskuldur vongóður með árið sem að líða, en þó verði erfitt að ná viðunandi aðsemi án þess að hækka útlánavexti þegar ríkisvaldið viðhaldi ofursköttum á bankakerfið og án þá sérstaklega við bankaskattinn. Þessi bankaskattur sem í sjálfu sér álögur á innistæður og aðra fjármögnun bankana. Þetta hærri upphæð í fjármálakerfinu heldur en þessi hérna til dæmis veiðigjöldin sem mikið verið að fjallum. Laun bankastjóranna hafa verið gagnrýnd. Laun Höskuldar í fyrra á samt árangurstengdum greiðslum fyrri ára voru 6,2 milljónir króna á mánuði. Laun og hlunnindi Lilju Bjarkar Einarsdóttur bankastjóra Landsbankans voru 4,6 milljónir á mánuði og laun og árangurstengdar greiðslur Birnu voru 5,3 milljónir á mánuði. Stjórnir bankana ákvarða launin, en reyndar bað Birna 14% af launa lækkun nú í nóvember. Auðvitað er þessi umræða mjög erfið og ég skil, en ég skil hana mjög vel og ég skil alveg að almenningur telur þetta mjög háar tölur. En stjórnarformaður og stjórn náttúrulega svara fyrir þetta og það er þeir sem semja. Höskuldur segir skilja að fólki finnist launin há en það séu þau það. Hann segir að stjórn bankans hafi horft til launa forstjóra stóra hlutafélaga hér á landi, til dæmis þeirra sem skráð sé í kauphöllinni, en Arion banki sé eitt af stærstu félögum þar, en hann er líka skráður á markað í Svíþjóð. Áskýr, hvað þýða þessi uppgjör fyrir bankana? Er þetta ásættanlega niðurstaða fyrir það? Ég, það vestar ýmsu. Allir bankanir eru með mikið eiginfjör, en ekki mikla arðsemi eiginfjör. Og þannig grunnreksturinn ásamt öllum þeim hans sköttum sem eru þarna farlegaður á þó. Skila bara mjög lítillið þarna óvissin. Já, er einhver munur þar á hvort að bankarnir eru í enga eigu eins og Arion banki eða ríkisbankarnir hinn? Já, nei, sko enga bankinn, Arion banki er lægstu óvissinna og það held ég stafar af útlánatöpum eða sitt þarna afskriftum. Heldur endar eignir, heldur skiptin ekki öllu málur endar. Mm-hmm. Arion banki, þú nefnir það að þeir eru farnir að tapa á útlánum. Er það mikið tap? Eitthvað þegar ég held að sé að fara niður um einhverja 3 milljarða eitthvað líka og þarna ég held að þetta sé mögulega eitthvað þarna forspá við það sem koma skal. Núna er að hægja á hagkerfinu. Ég held að þetta tap Arion banka stafar af ferðaþjónustu og nú er að hægja á hagkerfinu, hægja á ferðaþjónustu og þá á aðlögun sér stað og þá gætu við séð einhver útlánatöp að fara að koma upp. Áttu þá við að það séu horfurnar hjá Arion banka fyrst og fremst eða gildir það hina bankana líka? Bankarnir fylgja svona dóldið að sko við missum í samt hvað þeir eru í ákveðnum geirum en það gerir náttúrulega það er búin að vera við erum búin að hafa hérna einhver 7-8 ár í hagvexti nú voru að fara að hægja á þrengjar að mörgum fyrirtækjum það er að hægja á í ferðinastu og þá má alveg búast í því að þá kom upp einhver útlánatöp afskriftir af einhverjum fyrirtækjum sem til dæmis voru í þarna sko ferðinastu Þannig bara svona gangur svona hagsveiflunar. Er óhætt að tala eða er það kannski djúpt í árinni tekið að tala blikur á lofti í rekstri banka? Segir það kannski ekki. Allir bankarnir eru gríðarlega vel þarna fjármagnaðir og þetta eru nú ekki mikið tap sko en þeir eru með tiltölulega lága arðsemi eigin fjár og þeir náttúrulega hafa þurft að fjárfesta það eru gríðarlega breytingar í bankarekstri. Og allir bankarnir þurftu að fjárfesta gríðarlega mikið í nýrri tækni sem er að koma upp. Sama tíma sko fjárfestingabankastarra sem minni ekki skila miklu fyrir nú. Þannig að bara aukinn kostnaður og
og ekkert endilega mikið meiri tekjur sem að koma fram. Mm. En svo eru það arðgreiðslurnar til eigandana ríkisins í tilfelli tveggja. Myndirðu segja að það væri ásættanlegar upphæðir svona í ljósi þess fjár sem eru bundið í þeim? Þannig að bóka, ríki ándalega með eitthvað kringu 300-400 miljardar, þannig að bundið í þessum bankum tveim, þannig að Íslandsbanku og þannig að Landsbankanum. Þeir ándalega hafa greitt gríðarlega mikinn arð, en það má líka bara velta fyrir sig hversu mikið eigi fé viljum við að bankarnir síðan með. Þeir eru með rúmlega einhver 22-25% til líka gáluga, sem er þetta mjög mikið eigi fé á svona alþjóðavísu. Eigandinn, ríki getur þá tekið þá ákvörðun að taka út þetta eigi fé, það er ansi mikil peningar. Og einhver leiti hafa ríkisskuldin snúist þessar arðgreiðslur. En þeir eru ekki endilega að græða mikið meira á næstunni held ég. Einmitt. Takk að ég kærlega fyrir komuna, Ásgeir. Takk að þér. Forsætisráðherra segir að stjórnendur í íslensku efnahagslífi verði að sýna ábyrgð þegar kemur að launum þeirra hæst settum. Þetta sagði hún í ræðu á viðskiptaþingi í dag. En þetta var fyndi núna í haust því að Skúla vantaði hérna 8 milljarða eitthvað svoleiðis til þess að bjarga flugfélaginu og ég hugsaði það nú bara eitthvað sem að Kristján Loftsson getur tekið bara úr öðrum rassvasanum sko. Það nú bara á síldarvinnslunni og Neskaupstað þá er stundum bara 8 milljarðar í einhverju umslagi bara í hádegislínu bara á kaffistofunni sko. Það var slegið á létta strengi við upphaf viðskiptaþings í dag en þar voru samankomnir áhrifamenn bæði í íslensku viðskiptalífi og stjórnmálum. Á þinginu í dag var mikil áhersla lögð á viðskiptasiðferði, samfélags ábyrgð og sjálfbærni. Meginþema þingsins í ár er leiðtogahæfni og sem snýr að mannauðsmálum. Það er ljóst í allir þeirri umræðu sem er eiga sér stað í samfélaginu í dag að þetta er engin mjúkmál, þetta er raun og veru hörðumálin og við viljum sýna það í verki hér á þessu þingi að leiðtogar í þjóðfélaginu og viðskiptum hér á Íslandi eru að huga þessu miklu mæli. Þannig að mannauðsmálin eru sett á oddinn hér í dag? Klárlega og raun og veru erum við að horfa upp á það í þjóðfélaginu og heiminum öllum að fólk er undir miklu álagi. Og það er erfitt að byggja upp hæfileikarík og svona fyrirtæki sinna á árangri ef að mannauðurinn er ekki í topp standi. Í ávarpi sínu fjallaði forsætisráðherra meðal annars málefni innflytjenda, loftslagsmál og launamál æðstu stjórnenda, þar á meðal bankastjóra Landsbankans, og setti þau í samhengi við kjaramálin. Það liggur algjörlega fyrir að við getum ekki lagt það eingöngu og lægst launaði hópana í þessu samfélagi að bera einir ábyrgð á stöðuleikanum. Þannig að það er morgunljóst fyrir mér. Að ef einhvern tímann hefur verið þörf fyrir að stjórnendur sýni ábyrgð þegar kemur að launum efstalagsins, þá er það núna. Á meðal fyrirlesar á þinginu í dag var Paul Polman, fyrirvarandi forstjóri bresk-hollenska stórfyrirtækisins Unilever, sem framleiðir meðal annars vörur undir merkjum Dove, Hellmann's og Knorr. Samfélagsleg ábyrgð fyrirtækja var honum hugleikin í erindinu. Iceland, a lot of things to go for. Energy, efficient, green energy, happiness index, equalitarian society, but also here you see in politics and other parts of life that trust is increasingly being undermined. So we need to be sure that we create a society that continues to be harmonious, includes everybody, and creates a more equitable and sustainable future. This requires the private sector to step up and take a little bit more responsibility. And Iceland is a better place than many other countries to do that and set the example for the world. Já, við verðum að leiðrétta það sem kom fram í frétt áðan því að laun Lilju Bjarkar Einarsdóttur bankastjóra Landsbankans eru 3,8 milljónir á mánuði en ekki 4,6 eins og við sögðum í fréttinni. En því tengt í Kastljósi kvöldsins verður rætt við Ásmund Einar Daðason, félags- og barnamálaráðherra kjaraviðræður og launahækkanir bankastjóra Ríkisbankana. En Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, varð síðdegis fyrir enn einu áfallinu í deilunni Brexit þegar þingmenn í neðri málstofu breska þingsins höfnuðu stuðningi við áframhaldandi viðræður við ESB útgöngu Breta. 303 þingmenn greiddu atkvæði gegn tillögunni, 258 voru henni samþykkir. Niðurstaðan breytir engu stöðu mála en þykir hins vegar sína fram á erfiðleika May við að koma Brexit samningnum í gegnum þingið. Framtíð heillar kynslóðar barna í Jemen í mikilli óvissu vegna vanæringar að sögn matvælastofnunar Sameinuðu þjóðanna en á meðan hluti þjóðarinnar sveltur heilu hungri liggur matur undir skemmdum í hafnarborginni Hodeida. Mútas litli 5 mánaða. Hann eitt 2 milljóna barna í Jemen sem eru alvarlega vannærð. Móðir hans sömuleiðis vannærð svo hún getur ekki gefið honum brjóst.
Matvælastofnun Sameinuðu þjóðanna er á meðal hjálparsamtaka sem reynt hafa að koma mat til allra þeirra milljóna sem sannarlega þurfa honum að halda. Neyðaraðstoðin kemst þó ekki réttar hendur í gegnum hafnarborgina Hodeida. Þar er enn barist og samið hafi verið vopnahlé í desember í fyrra. Korn sem ætti að næja til að metta 3,7 milljónir í heilan mánuð liggur undir skemmdum í vöruskemmum í borginni. Sendinefnd á vegum Sameinuðu þjóðanna fór til Hodeida í gær til að reyna að höggva á hnútinn milli stríðandi fylkinga til að hægt sé að koma þó þessum birðum til þeirra sem eru á vonarvöl. Vonir standa til að það gæti hafist eftir helgi. Að metta 3.700.000 í einn mánuð þó einungis eitt skref í átt að því að bjarga þeim 10 milljónum Jemena sem sjá fram á hungurdauða verði ekkert að gert. Mike Pence, varaforseti Bandaríkjanna, gagnrýndi í dag tilraunir stjórnvalda í Bretlandi, Þýskalandi og Frakklandi til að komast framhjá viðskiptaþvingunum Bandaríkjanna gagnvart Íran. Pence er staddur á ráðstefnu málefni Miðausturlanda sem nú er haldin í Póllandi. Bandaríkjastjórn sagði sig í fyrra frá kjarnorku samningi við Íran en Evrópuríkin 3 ásamt Rússlandi og Kína standa enn að honum. The time has come for our European partners to stand with us and the Iranian people. To stand with our allies and friends in the region. The time has come for our European partners to withdraw from the Iran nuclear deal and join with us as we bring the economic and diplomatic pressure necessary to give the Iranian people, the region and the world the peace, security and freedom they deserve. Blómabændur eiga langt í land með að anna eftirspurn á Valentínusardag og konudag sem enn langvinsælasti dagurinn til að gefa blóm. Þessi dagar eru okkar loðnuvertíð, segir garðskipbóndi. Þetta hinn fullkomna rós að mati garðskipfræðingsins. Hún nægilega opin til að haldast á lífi í alltaf 2 vikur í heimahúsi. Svona einmitt mjög vinsælt að gefa í tilefni dagsins og á konudaginn sem eftir rúma viku. Hvaða rósir ertu að velja hérna úr? Ég að velja þær sem eru aðeins farnar að opna sig hérna í hérna toppinn. Hvað ertu búin að stinga þig á mörgum þyrnum í gegnum tíðina? Ég hef ekki talið það sko, en það er örugglega mikið. Þess vegna erum við náttúrulega að reyna að verja okkur. En svo fær maður bara svona skráp. Þannig að þetta finna fyrir því bara? Já, liggur við svona. Allavega ekki sviðkvæm á aðrir. Af hverju eru rósirna svona vinsælar? Ég eiginlega skilja það ekki. Mér finnst gerber er alltaf miklu fallegri. Þetta er okkar loðnuvertíð. Það er bara þannig. Heyrðu, konudagurinn er ennþá bara mikið stærri. En valentínusdagurinn er náttúrulega rósa dagurinn. Eru það alveg annað eftirspurn? Sko, heilt yfir árið erum við svona að ná því að mestu leiti. En á valentínusdag og konudaga þá eigum við langt í land með það. Eins og segjum, við erum kannski heilt yfir árið með 80% af markanum. Ná manna því, bændirnir í landinu. En gangiði nærri ræktuninni? Að vissu leiti, en við plönum okkur alltaf langt fram í tíman að bara eins og núna þegar að þessi törn er búin að þá er bara plantað út og fyllt í húsin fyrir mæradaginn sem að kemur svo í maí. Við eigum bara nýt þessa daga sem ástæði til þess að þú veist, virkja ástina að hlúa hvort öðru. Koma heim með blómvönd, elda góðan mat, það þarf ekki alltaf að vera eitthvað rosalega mikið. Við erum alveg á því að blóm gleðja, það er bara þannig. Gefa lífinu lit og sérstaklega þessum skammdegi, myrkasta tíma ársins. Gott að fá smá lykt og litin í lífið. Vaxmynd af Michael Jackson hefur valdið nokkrum usla í danskri verslunarmiðstöð. Styttan hefur ýmist verið til sýnis eða höfði geymslu til að bregðast við ólíkri gagnrýni fólks. Í verslunarmiðstöðinni í Rødovre í Danmörku má sjá vaxgerðar eftirmyndir fjölda þekkts fólks, þar á meðal Messi, Muhammad Ali og Marilyn Monroe. Og svo Michael Jackson. Vaxmyndina Jackson hefur reyndar ekki fengið að vera hluti af sýningunni óslitið. Þegar hún var upphaflega sett upp fyrir mánuði síðan var nýbúið að frumsýna heimildamyndina Leaving Neverland á Sundance kvikmyndahátíðinni. Þar segja 2 menn Jackson hafa misnotað á kynferðislega þegar þeir voru börn. Eftir að ósáttir viðskiptavinir verslunarmiðstöðarinnar kvörtuðu var ákveðið að setja Jackson í geymslu. Det var en 15 stykker som udtrykte kan man sige krænkelse og var stødt over at vi havde ham som en del af udstillingen. Og det mente vi så var grundlag for at tage ham fra udstillingen. Þeirri ákvörðun var svo líka mótmælt harðlega á Facebook síðu verslunarmiðstöðarinnar.
Og starfsmenn töldu sér skylt að bregðast jafnframt við ábendingum frá þeim sem voru ósáttir við að brugðist hefði verið við ábendingum frá þeim sem ekki gátu sagt sig við að Jackson væri þarna til sýnis. Jackson fór því aftur upp og það varð svo enn ein ákvörðunin sem ekki allir gátu sagt sig við. Ég syns måske det er litt pinligt at han er blevet fjernet og kom tilbake igjen. Det skulle man måske have tænkt sig lidt om, inden man gjorde det. Der skal vi ikke nødvendigvis forholde os til de første krænkelser, der er. Fordi så kan vi jo ikke gøre noget menneskeligt længere, så bliver det politisk korrekt det hele. Så nu stendur eftirmynd Michael Jackson i góðra vinahópi i Vestlunarmiðstöðinni í Rauðavari. Í það minnst að þanga til annað kemur í ljós. Og meiri tónlist. Fjöldi fólks kom saman á 11 stöðum við svegar landi í dag og steig dans gegn kynbundnu ofbeldi. Landsnefnd UN Women á Íslandi stóð fyrir samkomunum og markmiðið að sína samstöðu og senda þau skilaboð að nú sé komið nóg. Eva María Jónsdóttir, verndari UN Women, kynnti á svið konu sem hún sagði eina af þeim fjölmörgu sem hafi þurft að þola kvenfyrirlitningu og hatursorðræðu í starfi sínu. Það var Lilja Dögg Alfreðsdóttir menntamálaráðherra sem setti viðburðin og hún sagðist staðráðin í því að nýta það sem hún varð fyrir til þess að berjast gegn ofbeldi. Þótt málefnið sé vissulega alvarlegt, fólst samstaðan í því að gleðjast og dansa. Og það að verðinu. Gengið hefur á með jeljum landið vestanvert í dag og snjóaði til að mynda nokkuð duglega á höfuðborgarsvæðinu í morgun. Vindur þó víðast hver hægur og veðrið því ágætt til útivistar. Útlit fyrir að veður morgundagsins verði af svipuðu meiði en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer betur yfir þær horfur að loknum íþróttafréttum. Og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttir kvöldsins. ÍR og Stjarnan mættust í fyrri undanúrslitaleik bikarkeppni karla í körfubolta í dag. Það var hart barist í Laugardalshöllinni. KR og Njarðvík eigast við í síðari undanúrslitaleiknum korter yfir 8. KR-ingar geta komist í úrslitaleikinn í 5. sinn í röð með sigri. Og Tottenham í vanlegri stöðu eftir öruggan sigur á Borussia Dortmund í fyrri viðureign liðanna í 16 liða úrslitum meistaradeildarinnar. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Bílasalar hafa reynt að skila bílum til bílaleigunar Procar í gær og í dag. Svik Procar ná yfir mun lengra tímabil en forsvarsmenn fyrirtækisins hafa þegar viðurkennt. Arion banki þarf hugsanlega að hækka útlánavexti vegna bankaskattsins, segir forstjóri bankans, sem vonaðist eftir meiri hagnaði. Hann skilur vel gaggrinni á há laun bankastjóra, forstjóri Íslandsbanka tekur undir það. Á meðan vannæring og hungur hrjá milljónir Jemena liggja matarbirðir undir skemmdum í hafnarborginni Hodeida. Vonir standa til að hægt verði að koma matnum í réttar hendur eftir helgi. Yfir árið anna blómabændur alltaf 80% af eftirspurn hér á landi en eiga langt í land á stórum dögum eins og Valentínusardegi og konudegi. Ég ekki jafn viðkvæm og aðrir fyrir þyrnum rósarinnar, segir garðyrkjufræðingur. Þessu fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Sjáumst þá, verið sæl.